Praise the Lord. Hallelujah. God is good and all the time. Ami kali porsu para share kuri kena ahi ase. Isor tu khali tai tu Isor ekla nohoi, hoile bi tai tu morom baba ekta ase koa laga ami apni khan ke share kuri kena ahi ase. Aji bi tate para ami continuation ami share kuri mon ase. Father flaws. Father flaws. Father flaws koile tu etu baba khan, ami khan prithibi te saile tu baba ekta laga nopuncha. Na baba ekta tu komjor ase prithibi te baba. Hoile bi sorgo baba tu hoile tu tai tu perfect father ase de. Hallelujah. To kitiaba ami khan dunia te baba ekta laga weakness sai kena ami khan Isor logote relationship etu bi affect kuri dia ami khan ke. Etu karne aji ami khan jiban te ami khan healing bi lagi jai. Ami khan mon te ami khan healing lage de. Kile mane kiba ekta para ami khan bhal para ami khan study kurise koile tu baba bacha majot te relationship bhal nathaka para family te etu para bi ami khan sorgo baba logote ami khan relate kuribo napara hoi jai. John chapter 20 verse 17 te ami khan sai kena jabo. Isor laga kotha te ki likhi kena ase ami khan tate bhangai bhangai kena aji tate para discuss kuribole mon ase. John chapter 20 verse 17. Etu ki koi ase? "My father and your father." Etu Jisu Krista para Mary ke koa laga ase de. Jisu Krista muri kena jinda hoa piche te Mary para Jisu Krista ke log paise tu. Etu time te Jisu Krista para koise Mary ke, "Jai kena ami laga bhai khan ke koi dibi. Na, I am ascending to my father." Ami laga baba logote jai ase, aru apni khan laga baba logote jai ase. Na, buji ase na nai de? Na, Isor tu hoile tu apni laga baba ase de. Etu janibi. Mon te rakhi lobi etu. Aru reference dibo ami Matthew chapter 5, ami khan Matthew te jabo. Apni fasting loa homoi te bi manu ke dikhabole karne nolobi. Hoile bi apni fasting loa tu hoile tu apni laga baba logote na secret place te apni laga baba logote time spend kuribi. Enika hoile apni laga baba kun apni ke secret para dikhe, tai apni ke openly apni ke reward dibo koina. Ami 6:18 te puri ase. 5 te para sabo de, 5 te bi ami Matthew chapter 5 verse 16. "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven." Etu bi your Father koi ase de. Your Father in heaven. Apni laga light tu shine kuribi. Tate hi manu tu apni logote, apni laga bhal tu dikhi kena, apni laga baba laga naam mahima kuribo koi ase de. To etu para bi ami khan dikhi pai ase, Isor tu etu ami khan laga baba ase de. Na kiman bi, na etu buji paile tu mon te healing ahibo. Na ekta samai tu hoile tu Christian family para brought up hoisile bi, Isor tu iman dur. Enika bi bhabna kuri thakise tu. Hoile bi etia Isor tu ami laga baba ase de. Tai tu khali ami laga Isor ekla nohoi. Tai tu ami laga morom baba ase koa buja tu hoile tu healing ahi jaise tu mon te. Verse 45 te bi enika likhi kena ase. "That you may be sons of your Father in heaven. He makes his sun rise on the evil and on the good and send rains on the just and on the unjust." Apni khan Isor laga bacha hobole, baba laga, sorgot baba laga bacha hobole. Ete bi likhi kena ase. Na bhangai bhangai ami khan saise koile aru bishi ase de. Matthew chapter 6 te bi ami khan ebar jabo. Matthew chapter 6 verse 4, etu khan likhi kena rakhibi de, bishi important ase. Apni bhal kam kura tu hoile tu secret te manu ke dikhibo nedibi. Apni enika hoile tu apni laga baba, apni laga baba para hi apni ke openly reward kuribo kene ete bi dikhi pai ase. Verse 9 sabo de. Apni prathana kura time te enika prathana kuribi. O ami laga baba, baba ke prathana kuribi koi ase de. Hoile bi na ami khan bishi fashion, ami khan fashion prathana bi ami khan olop style kurina ami khan kura hi ami khan khushi pai jai manu khan. Na God of Abraham, God of Isaac, God of Joseph. Na prathana bi enika kure ami khan hoile bi Jisu Krista para koa tu hoile tu apni laga baba ke prathana kuribi koise tu. So when you pray, apni baba ke prathana kuri ase de koina etu mon te bhabna te rakhi kena prathana kuribi. Tate etu prathana tu bishi relational ekta. Na tate bishi test thaki jai. Bishi bhag ami khan bishwasi manu prathana kuri ase hoile bi kun ke prathana kuri ase ami khan najani na kure tu. Etu karne moikhan prathana kurile bi alchi. Na prathana bi huni ase na nuhune, ami khan enka bhabna hoi jai. Hoile bi apni laga baba ke prathana kura ase koa time te, apni laga prayer life bi interesting hoi jabo. Prayer life bi apni uthibo de. The greatest revelation the world needs today is God is love and God is Father. Dunia manu ita revelation lagi thaka tu ki ase koile tu, Isor tu morom Isor ase, Isor tu khali morom hi nohoi, tai tu baba ase de koa tu dunia manu pra etu lagi ase de. Jisu Krista dunia tu aha tu hoile tu, tai baba ke dikhabole ase tu Jisu Krista tu. To etu karne ami khan ekta Bible verse age te sa nishina, sob ke your father, na my father and your father. Jisu Krista dikhai ase tu, hoile dunia manu tu etia bi etu revelation tu napai tu. Jisu Krista dunia tu aha tu etu karne ase tu. Manu aru Isor majote relationship bhangi kena thaka. Jisu Krista tu etu restore kuribole aise tu. Jisu Krista tu manu aru Isor majote relationship bhangi ja tu etu reconcile kuribole aise tu. Na etu karne bishwasi manu etia kun Jisu Krista ke hosa mon pra Isor ke loi loise, takhan tu etia aji Isor logote shanti te thakibo pare, Isor logote relationship te thakibo pare de. Na bishi din age pra ami relationship la bi koi koi kena ahi ase de. Christianity tu etu religion nohoi de. Apni tu religion ase bhabna kuri ase koile tu etu tu galti ase. Christianity tu relationship ase tu. Ami khan Isor laga morom tu enjoy kuribo lage tu. Isor logote relationship tu ami khan enjoy kuribo lage ase tu daily basis te. Nohole bishi bhag ami khan ke portray kuri de tu, Christianity koile tu boring. Sabse alchu la. Isor ke lobi koile tu lobole mon nai tu. Kile mane manu buja nai tu etia bi. Isor ke lote kiman bi test ase koa tu manu tu buja nai tu. David pra koise tu, "Oh, taste and see that the Lord is good." Taste kuri kena sabi de, Isor tu mitha ase ho, Isor tu sundor ase ho, koa tu David pra koise tu. Unless you taste, apni najanibo tu. Aji tu Isor ke taste kuribi. Aji apni boring hoi kena ase naki? Atma te suki kena ase naki? Aji Isor encounter kuribi. Isor ke experience kuribo lage. Tate pra apni laga journey tu exciting hobole ase. Five father flaws that can affect the view of Heavenly Father. Dunia te baba khan laga komjor sai kena, baba khan laga komjor dikhi kena, kunba bacha tu hoile tu, nohole bi kunba manu ke tu, Isor tu morom baba ase koa de, morom baba ase de koa time te, kunba tu lobo napara hoi jai. The word father, father huna time te bi kunba tu hoile tu negative bhabna ahi jai. Kile mane dunia te baba logote relationship bhal nathaka pra, Isor tu morom baba ase de koa time te, na, baba etu koa tu kunba tu hunibole mon nai tu. Ete kunba bi enka thakibo de. Aji discuss kuribo de. Five, chaita, six father flaws. Baba khan laga komjor. Etu pra kenika ami khan relationship affect kure Isor logote. Etu olop discuss kuribole mon ase de. Alag alag, kishim kishim baba khan thake. To etu olop ami discuss kuribole mon ase. Number one. Number one tu the performance oriented father. Performance oriented father. Etu performance oriented father tu kun ke koi ase? Etu baba tu hoile tu bacha khan bhal kura time te hi bacha khan ke approval dibo, shabash kobo. Hoile bacha khan galti kurise koile disapproval. Hodai demand kuri thake bacha khan lote. Perfectionism, sob thik hobo lage. Eneka ekta type thake ami khan baba. To bacha khan baba logote relationship thakibo napara hoi jai. Baba ke khushi napa hoi jai. Eneka baba ekta thaka tu hoile tu. Na Bible te saise koile tu, Isor tu hoile tu, na morom baba ekta ase. Tai tu hoile tu unconditional love. Apni ami ke unconditional, condition na rakhi kena apni ami ke morom kura baba ase de. Isor tu hoile tu dunia laga baba nishina nohoi. Ta laga morom tu hoile tu perfect ase. Ta laga morom tu perfect ase de. Number two, authoritarian father. Authoritarian father. Ekdom adhikar na. Army te ami khan dikhe no, army khan. Etu kuribo lage, het, het, etu kuribo lage, etu kuribo lage. Ami khan army khan, sipai khan life te dikhe to ami khan. To ghor te baba ekta enka thaki chile tu, etu bi relationship affect kore. Na, etu baba tu rules tu tai karne sabse important. Na, relationship tu secondary. Bacha khan tu kyo relationship nai, rules se ghor te etu kuribo lage, etu kuribo lage, utu kuribo lage, utu kuribo lage. Eneka hoi jai. Etu karne baba aru bacha majot te relationship biya thaki jai. Etu karne bacha khan ghor para bahar ulaise koile tu, takhan freedom pa time te, etu freedom te misuse kuri jai tu. Ghor te bishi na awaz bi ulabo na pare, sas bi ulabo na pare, kunba bacha tu enka thaki ja para. Ghor para bahar ula time te freedom misuse kuri jai tu. Number three. Okay, number two, authoritarian father. Na, dictator of the house. Hitler nishina. Na, kunba Hitler bi koi tu, baba ase koi nokoi tu. Etu moi laga baba nohoi de, Hitler ase koi na, kunba laga kabi hunise na ami de. Na, sabole mon nai tu. Ami khan ghor manu bi kunba ase de. Na, counseling di thaki time time te. Ghor te shanti nai. Baba bahar te jaise koile tu ghor te nahai bhal. Bahar te ulaise koile tu ghor te jabole mon nai bacha khan. Kile mane ghor te jaile baba bishi kara hoi ja para, dictator nishina hoi ja para, ghor te jabole mon nai tu. Eneka howa para bacha khan, they go in search for love in the wrong places. Ulta jaga te morom te bisari kena jaise tu. Kile mane nijor baba logote morom napa hoi ja para, ulta jaga te bi jaise tu. Number three, demanding father. Number one, performance-oriented father. Number two, authoritarian father, na dictator of the house. Number three, demanding father. Etu baba para tu, na bacha khan tu, tai ki kuribole dibole mon jai, tai laga ichha te jabo lage. Na, bacha laga interest, bacha para ki desire ase, etu interest nai tai tu. Bacha tu music lobole mon ase. Music te bishi bhal ase. Hoile bi jabardasti bacha ke doctor poribole pathai dia. Bacha tu Isor para, Isor la kam kuribole matise. Hoile bi jabardasti engineer pathabole pathaise. Na complete bi kuribo napari kena bacha depression te jai ja. Eneka bishi ase tu. Demanding father. Apni laga bacha laga interest bi hudibi. Apni laga bacha ki kuribole mon jai, bacha la bhabna bi janibo lage de, baba khan. Number four, passive father. Passive father tu kun ase? He is there in the house but not there. Ghor te ase, hoile bi nai. Jani ase, huni bujibo pari ase na? Ghor te baba ekta ase, hoile bi nathaka nishina. Bacha khan baba logote emotionally disconnect hoi jaise. Eku relationship nai bacha khan baba logote. Baba tu ase hoile bi kitia bi baba bacha ke choi kena na, bacha ke bi ekbar bi dhora nai. Bacha ke bi kiba kitia bi "I love you" koa nai. Bacha tu hoile tu hunibole mon jai tu. Na baba ekta para bacha ke "I love you" koa time te ekta secured feel hoi jai tu. Mon dangor hoi jai tu. Bacha khan tu baba ke look up kure tu, ama bi thake de, hoile bi baba ke look up kure tu. Baba tu ami laga superhero ase kobo tu paribo lage de. Now, if you have a passive father, you begin to view God as a passive father. Ghor te baba ekta enika thakile bi nathaka nishina enika thakile tu, na apni bi Isor ke bi enika view kura shuru hoi jai. Isor, na Isor bi bishi dur te, Isor bi nathaka nishina enika bhabna bi ahi jai de. Kila mane relationship tu, baba aru bacha relationship tu bishi affect kore tu ami khan Isor logote relationship bi. Isor tu dur te nohoi de aji. Isor tu aji apni logo osor te ase de. He is a good, good father. He is a loving father. He is a loving father and he loves you. Aji apni ki situation te thakile bi Isor tu apni ke morom ase de. Dunia laga baba para apni ke fail kuri thakile bi Isor tu apni ke fail nokuribo de. Number five, absent father. Absent father. Na muri jaise baba, nohole bi baba nathaki kena dangor hoise. Enika bacha khan tu hoile tu, they always have a sense of abandonment, na rejection, insecure thaki jai ami khan. Na baba nathaki kena dangor howa tu hoile tu enika bi hoi jai. Na absent father children sometimes feel emptiness. Kitiaba tu khali bi lagi jai ami khan. Kitia ami khan word father, baba huna time te Ketiaba toh khali bi lagi jai de. Ami bi baba chutu time te baba nathaki kena dangor hoise ami bi. To manu baba koa time te, I mean, at first, it don't even make sense na. Baba koa tu hoile tu ekta hunile bi, it don't make sense at all. Ami karne tu enka thakia samai bi thakishe. Hoile bi aji tu Isor tu ami laga baba ase de, koina dura piche de, ami confidence bi ahi jaise de. Khara bi kuribo pari jaise. Manu ke sai kena mon chuton na hoi jaise. Poila tu manu ke saile tu na, ghor osor sathi khan tu baba ase, hoile bi ami tu baba nai koa time te bishi mon bi chutu hoi thakishe. Hoile bi etia tu thakibi na thakibi, ami ketia Isor ke ami laga baba banai loise, ami mon dangor hoi jaise de. Manu ke sai kena ami mon chutu na hoi jaise de. Aji apni dunia laga baba nai naki? Isor ke apni laga baba banai lobi de. Kile mane etu kunba baba nathaka bi ase de. Baba khan joldi muri ja. Baba khan chari kena jaise naki? Hoile bi Isor tu apni ke chara nai de. Isor tu apni laga future bi tai bhabna, tai sai kena rakhi ase de. Isor tu apni ke sorom nakhilabo de. Etu karne aji apni mon chutu nokuribi. Hebrews chapter 13 verse 5 te likhi kena ase, "I will never leave you nor forsake you." Ami ketia bi apni ke nacharibo de, nohole bi ketia bi ami apni ke give up nokuribo. Isor tu aji koi ase de, "I will never leave you nor forsake you." Apni laga baba apni ke chari dise naki? Hoile bi Isor tu apni ke nacharibo de. Apni laga baba Isor tu. Number 6, abusive, aggressive father. Psycho father in the house. Terror, abusive father. Aji ami ekta sai thakishe, ami etu prepare kura tu sai thakishe de. Baba ekta tu hoile tu Mother's Day de tala chokra ke bi bunduk pa mari dise koise tu. Manu, dunia manu Mother's Day celebrate kuri ase. Tala 16 years old etu ke tu mari dise koise tu bunduk pra. Hoile bi namara age pra tala ama para bi court te bi case file kurise koise. Etu baba tu hoile tu bishi abusive ase. Tai tu hoile tu enka kuri thakile ek din tu hoile tu mura bi murai dibo de koi na koise, court te bi tai case file kurise. Hoile bi ulta tai hi tala ama laga galti hoi jaise. Ama para family bhangai dibole koshish kuri ase koi na tai laga plead tai court te case file kura tu huna nai koise tu. Hoile bi ki hoise, around 2011 12 te ase naki, 16 years. Tai laga naam tu hoile tu Om Moses Gandhi. Om Moses Gandhi. Tai laga baba Parth Gandhi pra bunduk loi kena mari kena khotom kuri dise. Abusive father, ghor te aggressive father thaka. Sexually abuse na bacha khan ke. Na kunba tu hoile manu ke kobo na pari kena, baba pra enka bia kuri dia manu ke bi kobo na pari kena, enka bi bandi kena thaka manu bi ase tu. Na mudu khai kena ahi na kunba tu bacha khan ke mara laga baba. Bacha khan karne eku morom nai. Nijor suku pra bi dikhi jam colony te. Na, baba pra bacha khan ke bosta te hali kena mara bi dikhi, kutta gauri ke mara nishina. Bacha ekta bi manu ula nai de. Na, bacha, baba ekta para dikhabole laga ase tu Isor laga morom ki ase. Baba ekta para bujai dibo laga ase tu. Bole baba etu fail kurise tu. Hey, apni poisa kamai kena ani kena na ghor te dia, that's not enough. Baba khan thakile hotu hunibi de. Apni bahar te jai na poisa kamai kena ani ghor te rakhi dia tu, etu enough nohoi de. Hoile bi apni laga bacha tu, apni laga morom bi lagi ase tu. Na poisa kamai ahi na bacha khan ke education dia, that's not enough. Family logot te time spend kuribi. Bacha khan ke bi janibole dibi, baba tu morom kure. Baba tu ase koa laga. Tai khan bi etu jani kena mon dangor hobole dibi bacha khan ke. Physically, verbally, mentally abuse hoina thaka manu bi ase de. Aji yate kunba enika, apni laga baba tu enika ase naki? Ami khan chaita point discuss kurise, alag alag baba. Apni laga baba tu enika ase naki? Aji apni laga baba enika thakile bi, today, Jesus is telling you, trust in me. Jisu Krista koi ase de, apni ami ke bishwas kuribi de, Isor ke bishwas kuribi. Hoile bi apni bhoi lagi ase naki? Kile mane, ekta authority figure, baba ekta, kun hi apni ke shikabo lage, kun hi apni ke morom dibo lage, kun hi apni ke security dibo lage, apni ke betray kuri dise. Etu karne apni aji bhoi lagi ase naki? Isor tu koi ase, ami ke trust kuribi de, ami laga bacha. Apni healing lagi ase de, healing lagi ase apni. John chapter 10 verse 30. Ete Jisu Krista para koa tu hoile tu, ami aru ami laga baba tu ekta ase koa ami khan etu dikhi pai. Aru Jisu Krista tu jani thakishe, he was aware about his father presence. Baba tu tai logote ase koa tu tai aware thakishe tu. Etu hawa tufan aha time te bi tai tu aram humai thakishe. Tai laga disciple khan tu panic hoi jaise. Hoile bi tai tu aram kuri thakishe tu. Kila mane tai jani thakishe, tai laga baba tu hoile tu tai logote ase koa. Tai aware thakishe tu. Tai peace te thakishe de. Hawa tufan aha maje te bi, Pharisee khan para tai ke morabole kura time te bi, Jisu Krista tu le tu shanti, tai peace te thakibo parishe. Ki karne tai peace te thakibo parishe? He was aware about his presence, about his Father presence. Aji Baba tu ami khan logot ase de koa tu, etu tai laga presence ami aware thakibo lage de. Age te Hebrews te pura nishina, "I will never leave you nor forsake you." Kita bi apni ke nacharibo koise de. Aji apni ki ki situation thakile bi, apni problem te ase naki, apni mon dukh te ase naki, apni struggle kuri ase naki, apni confusion te ase naki, apni depression te ase naki, apni bohi te ase naki, Isor para aji Baba para promise kuri ase, "I will never leave you nor forsake you." Jisu Krista tu le tu hudai tai shanti, cool thakishe, eku tai chinta thaka nai. Hawa tufan majo te bi, kali ki khabo na, ki pindibo na, tai etu karne bi chinta thaka nai. Kila mane, Baba tu le tu tai logote ase. Matthew chapter 6 te saishe koile tu, "Do not worry." Etu koishe de, chinta nokuribo de. Apni khan ki khabo, ki pindibo, etu karne chinta nokuribo kena Matthew chapter 6 ami khan tate puri kena jaile tu likhi kena ase. Aji apni kiba chinta hoi kena ase, chinta nokuribi de. Future karne apni chinta ase naki? Isor para koi ase, chinta nokuribi. Ki khabo, ki pindibo, ahibole din karne apni chinta ase naki? Baba para koi ase, chinta nokuribi. Aji apni mon dukh hoi kena ase naki? Baba para mati ase apni ke, ahibi ami logote, ami apni ke healing dibo. Kunba healing lagi ase aji? Suku bon kuribo ekbar. We will spend some time. Suku bon kuribo de.